di mo pa aram? Anarin nga ni, maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato ni sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo kay Mardela. Mga tugang, good morning! Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Gonna knock Ito po ang sa lingkod, Mardila, dahil ibasa dito sa naperotian. Welcome sa programa. Aramon niya ito, halipot na pang iribanan to dahil pag alas 11 papasok po ang DNR para po sa kapalibutan tatamaan ng program. Every Thursday po yan, 11 to 12 para po ma-update kita ka mga pangyayari, pigigibo, kanahen siya para po sa kapakanan, kang gabos, sa interes, kan maray na paros, malinig na tubig, asin malinig pong magayon na kapalibutan. Bano, klaro technical daw po dyan, mga tugang si Chief Ramir Tanay, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Sa newsroom, sina Jenny Machi Baleran at saka si Ciara Maileron. Sila man sa News Online, Facebook page, yaon po dyan si Jimus Barrios. Bano, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, good news ini para po dyan sa mga residentes kan isla, kan Cagraray, Isla San Miguel, as in isla kan dyan sa Santikon sa Malilipot, no? Santo Niño. Dahil ngunyang pong aga, narealisar na sa pangaturugan na ma-energize ito po na kunyan sa substation na Pigpagibo, mga tugang dyan po sa Barangay Salvacion sa Santo Domingo sa Sitio Bicol. Okay? Garong naunang bitay ni kasuhapon ni Kong Jill na bungalon na ngunyang pong aldaw energized. Dahilin ko duman sa sarong feed sa tuya na yaon duman mga tugang sina Congressman Joey Salceda. Tapos siyempre natural yung ako Bicol Party List dahil sinda po so nag-inisyar kay ni na magkaigwaning si Vlog na substation mga tugang iyan na Tulong Isla pagkatapos sinipong poblasyon ng Santo Domingo. Kong Jill, good morning po tabi. Yes, good morning Sir Mar and maray na pagkaga po sa gabos na nakantabay sa programa mo sa DCGP. Aba, Kong Jill, congratulations po. Finally, na-realize na po ang pangaturugan ka mga kababayan tayo, including the Bicol Party List na magagawin ng 24/7 na supply ng kuryente dyan po sa Tulong Isla. Yes, tama ka. Kasubago, nagkaigwa kami ng inauguration ceremony para po digdi sa 10 MVA substation dyan po sa Santo Domingo, Barangay Salvacion, Sitio Bicol, and of course the 69 kVA sub-transmission line. And ini po dakulaw na development sa kadahilanan na ini po ang matauning supply nin kuryente sa Tulong Isla, digdi po sa Primer Distrito kang Albay, partikular na ang Isla kan San Miguel, Isla kan Malilipot, and of course ang Isla kang Cagraray. So ini po sa mataon ni solusyon sa fluctuating supply ng kuryente digdi po sa Tulong Isla kasi before this 16 or the 10 MVA substation, ang supply po kang kuryente tabi Sir Mar, hali pa digdi sa Santa Misericordia. Yes. So
just imagine, so halabao na linya kang kuryente from the Santo Domingo hanggang makabot naman sa pinakapurong barangay kang Isla Can San Miguel. So talagang there will be reasons na talagang ma-fluctuate, no, or magkakaigwa ng voltage drop down. Dahil sa halabaon ang pigagihan kang kuryente, no. So ngunyan from Santa Misericordia, kumbaga niranita lang po sa Isla Can Cagraray, which is 8 kilometers from Barangay Santa Misericordia to Salvacion or Sitio Bical. So ngunyan at is Haranina, ano? And with the construction of the 10 MVA, so this is sufficient already to supply the power needed digdi po sa mga tulong isla, ano? And of course ang duwang munisipyo, ang Santo Domingo, and of course ang Bakakay Albay. Ayun, so ma-resolve yung problema ta na parapalso pagkatapos itong problema ta na hababang bultahe, Kong Gil. Yes, tama ka. Actually, ini po ang primary reason on why we helped Aleco, no, na makakuha ng government subsidy para magpagkakonstruir kaning 10 MVA substation. So basically, this will address the voltage drop down or fluctuating supply of current, and at the same time, ini pong power outage, no, frequent power outage or pagburo brownout. So, dahil naman po, sabi Sir Mar, no, na dahil na ma-brown out. But with this development, kumbaga, may mababawasan ang pag-brown out sa tuya pong mga lugar, digdi po sa first district. Yes, at saka kung mag-brown out man, baka na kasing haloy ngayon na maibalik because yun nga ni ang problema. Kung nagka-problema naman sa isla, madalagan sa Misericordia, doon kung okay na, tapos balik naman naman kung may trouble pa. Di at least ko dyan, hararanin na lamang. Yes, tama ka. Kung iisipon talaga, ini parang mga tulong isla, ini pa supigapot na GIDA, no? Or the geographically isolated disadvantaged area. So, kung may mga tripping off na nangyayari sa Isla Can San Miguel, medyo challenging ang pagpapaabot kasi ng concern. Kasi imagine, maduman ka pa sa Santo Domingo, so you have to ride by boat, no? Ma-transfer ka pa digdi sa mainland, ma-report ka pa kung di talagang signal. So with that, at least no, digdig sa Bical, yaw na ang substation, ikuang subtransmission line. So basically, na-address na, no, so sa indang concern. Kasi aram naman magkapadagos na ka mga panahon, ang kuryente po sa isla, may oras lang, no? Correct, Minsan, correct. 4, 5, or pirang oras. So, iyan ang naging address na kaini, 24/7 power supply. Yes, opo. Kung Jill, ano ba yan? Energized na or kailan ang pinakang, sabi nga niyan, magagamit na yung kantulong isla? Well, kasubago, energized na po ini. Okay. No? We have already, kumbaga, switched na circuit breaker that will energize and give power supply duman sa mga areas concerned. Ang Santo Domingo and of course Bakakay, Isla Can Cagraray, and Malilipot, and Isla Can San Miguel. Ayun. What is next in the pipeline to be energized, sabi kong Jill? Well, before the end of the year, ang Kulyat substation dyan sa Daraga, as well as the another substation in Ligao City. So, ang timeline tabi as per Aleco will be energized before the end of the year. So, hindi Ayun. magatabi so Sir Mar, so mga dagdag substation. Yes, po. And on top of this, so 800 million pesos na inalukarta sa national budget for 2025. That will also fund the construction for each and every municipality na sa diri po nindang substation. Ang kinagayon kay ni Sir Mar, kasi halimbawa, digdi po sa let's say sa Santo Domingo Albay o kaya sa Bakakay, mapalaag man ni sa diring substation. So kung may mga problema sa sarong substation sa Bakakay, they po apektado sa mga pagtaraid na banwa like Santo Domingo and Malilipot. Yeah. So yan ang kinagayon kani dahil sa source kang magiging supply ka ng kuryente ninda, hali na mismo sa sarong banwaan, and of course madali sa pag-troubleshoot. Yes po. Kung Jill, 11 days bago po mag-election day, mensahe po nito para sa mga taga-Premier Distrito. Well, with what we have accomplished, lalong-lalo na po si Congressman Jill Bong
Bungalon na matulong taon pa lang po nagtutukaw bilang congressman. I guess sa mga panahon ngunyan kaipuhan ta po nin mga leaders na hali sa bagong henerasyon. Dahil ang pinakadakulang bentahe kay ni dahil ang sarong homen, lalong-lalo na abogado, ini po may mga daradarang mga preskong ideya, mga bagong programa, innovative solution sa mga dekada ng problema na dahil man po na-resolveran ka mga nakatukaw digdi. So having said that, siguro maging practical kita sa pagpili ka sa tuya pong magiging leaders, and what I can offer is that a proactive, and ako po ang magiging boses nindo digdi po sa Kongreso na malaban as in ma-representar ka mga intereses ka mga taga-Primer Distrito kang Albay. Aba, Kong Jill, maraming salamat. Good luck po and keep safe. Salamat Tabi Mar and maray na pagkaga po. Bagatugang Congressman Jill Bungalon kan ako Bicol Party List, and then kandidato po siya ngunyan bilang regular congressman para po dyan sa 1st District ang Albay. So yan po Tabi, para sa mga kababayan ta, ininutan na yan ta, naugma kita because yung journey kaya na substation na nasubaybayan ta. Buhay pa itong Congressman Rodel Batocabe, pinunan po yan. Nakagamautan na yan na mahiwalay sa mga isla. Tangani na dahil magparareklamo sa low voltage. So, after that, nagadan si Kong Rodel, pero pinadagos po mangyayagan ako Bicol. So, yun na po yan. Nakatindog na, may substation na switch on na kasuwago. So, hopefully, this will resolve mga tugang the low voltage at saka yung pong sabi nga ni kaya ni para palsok nin sige-sige kang sa tuya pong supply ning kuryente dyan po sa tulong mga isla na naunambitan po kasubago. Okay? O bueno, mga tugang, bago kita magparam, dugaan ta ni istorya, Joshua James Bino, mga tugang on assignment in connection kay ni po na Grand Marian Procession, Maritime Procession, dyan po mga tugang sa may parte kang tabako, and then ewan natin kung nailipat na yan po na mahal na imahin kang Nuestra Señora de Salvacion, pasisiring po sa gunboat kan Philippine Navy. Ayan, okay. Tingnan natin si Joshua James Bino. DCGB on assignment. Joshua, good morning to. Yes, good morning, Tawi Samal. Good morning sa mga parantabay. Nailipat na si Nuestra Señora de Salvacion hali sa sinakyan kining motorized bangka pasisiring Tawi Siermar sa gunboat na Philippine Navy. Tangani nang ihatod ini diretso pasiring dyan sa Pier Can Legazpi para sa mangyayaring Grand Marian Procession taud-taud na pagtiliklom sa Banggi. Tranquiloon, Siermar. So, naging biyahe nato halik duman sa barangay Sugut sa munisipyo kan TV Albay. Sobra sarok oras man, so biyahe nato sa tahaw kan Labod sagkod sa makaantos kita digdi sa Pier Can Tabaco. Sa presenteng ini Tabi Siermar, nasa biyahe na giraray si Inang Salvacion pasisiring na Tabi dyan sa Legazpi. Ang estimate mga 4 na oras na biyahe, halidigin Tabaco, pasiring naman na Legazpi kung kaya expected arrival kayo ni dyan, posible mga alas 2 o kaya alas 3 an hapon, formal nang makaabot si Inang Salvacion pasiring dyan sa Pier Can Legazpi. Pagbaba kayo ni Siermar, dyan sa Pier Can Legazpi, magkakaigwa naman ni mini foot procession pasiring sa Sawangan, kung sa'y magkaigwa ni Banal na Misa, totod na 5 na hapon, and after ka na Banal na Misa, yun na mangyayari na Grand Marian Procession, kung sa'y si Inang Salvacion, karabay ang nasa 30 pa na mga karosa, manila inaimahin ni Santa Maria, maprosesyon na halik sa Sawangan, Tabi Siermar, pasisiring sa Albay Cathedral. Pero sa presenteng ini, nasa biyahe pa sa Labot, si Inang Salvacion, na pull out pa sa naman digdi sa Pier Can Tabaco, pasisiring na dyan sa Pier Can Legazpi City. Ayun, mga pirang nuts daw ang dalaga na di. Marabas. Pero ano yan, day man maagi lang siguro sa tapat kan rapo-rapo. Day man madak duman. Day. Maagi lang garo dyan sa may tapat na yan bago magpasiring sa Legazpi. Roger, Hararom anagi yan, di ba? Hararom. Actually,
bako ini kaparehong ruta kan inagihan ka na kaaging taon tabi Sir Mar. Medyo malibot itong Yes. Philippine Navy vessel. Takipuan kaya rarom na portion kan na dagat. Kaya dumating na sa may parteng rapu-rapu. Kaya pala tabi Sir Mar, so mga motor bangka na naghatod kay inahali sa Tiwi, Pasirig sa Tabaco, Aha. dahil naman sinda nagsabay hanggang sa Legazpi. Kaya solo na sana. So, Philippine Navy vessel na mahatod kay ina Pasirig sa Legazpi, pero na-escortan tabi ni Sir Mar, ni nagkapirang mga rubber boat kan Philippine Coast Guard at may naka-export man na bangka o rubber boat man tabi Sir Mar kan na Philippine Navy. Sayang ano, nang wara so dahilan presente so rescue boat kan Philippine Coast Guard ari. Daradakula pa ko tayo. Oho. Di ba? At magayon so naging biyahe ni Sir Mar, ako bagay kaya editan ko pa nagsakay akong bangka. Pero sa giya ni ilang salvasyon, talagang matrangkilo and banayad na maray. So kadagatan sa parte kan Tiwi, medyo babalot, medyo maalo na mamating kuhan pag giri ba na sa roller coaster. Pero habang nag-aabante kami Sir Mar, nagiging kalmadong marayan kadagatan sagtod sa makaabot kami sa Pier Can Tabaco. Di, hopefully nabulong na yung biyahilo. Practice man lang yan, practice lang. Ayos, very good. Di, na-close up mo si Mahal na Birhen. Maabot na yun na hapon, dyan naman sa Legazpi. Roger, okay. So yan tabi, Sir Mar, na pag-subribay niya to sa Grand Maritime Procession and Grand Marian Procession tatod na hapon. Tangon yan, kaibahan ko si Boy Mata, Diyos Pabino, CCTV. Thank you very much, Joshua, and then siriman kay Boy Henry the Boy Mata at sa muyang mata ng DCGP sa kalsada. Lipat kita kay Angel, mga tugang on assignment man. Diyan po mga tugang sa may party kang Ayala Malls. DCGB on assignment. Angel, Basimin. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa yung mga paraan tabay. Linakaw-lakawan ko na duman sa Ayala Mall Sir Mar. Takol ng mga tao ang nagpaparasa si Parduman sa job fair at the same time to kadiwa ng Pangulo Sir Mar. Dakol na mga parabakal. Nailingwan iduman si Provincial Director ng DTI si Sir Noel Bunao na mamakal. Ayun, dapat man talaga na tangkilikin natin yan ng mga tinda ka mga ka-farmers ta at saka yung mga ka-partners ta dyan. Opo. Inyon duman Sir Mar, di pa kumusta ka ni Sir Marlon D. kang Mayon Street. Ayun, nga pala no. Sir Marlon, good morning. May pwesto duman Sir Mar. Roger that. Di ba baka drop by lamang? Opo, Sir Mar. Magpa-share ka na lang duman pakatapos mo. Sige. Okay, sige. Sa iba pang mga barata, Sir Mar, ang gatos porsyento ng na-deliver kan Commission na Election Bicol ang mga automated counting machine o ACM sa mga municipal as in City Comelec offices sa rehiyon. Ini ang informasyon na ipinabot sa DCGB News ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa Puntain ang mga ACMs na ini ang maigot ngunya na pigbabantayan kan mga personahis na PNP katuwang ang Armed Forces of the Philippines. Sigun kay Valesa, kabilugan na 5,877 na primary ACMs ang gagamiton sa rehiyon asin nasa 821 contingency ACM ang naka-standby in kaso magkaaberya ang ACM. Sa May 4, i-deliver naman ni Sir Mars sa mga voting centers, sa mga eskwelahan, bilang preparasyon man sa gigibuho na final testing and sealing sa May 5, na panidain ni Sir Mar na partisiparan itong supag-test kan mga kandidato. Opo. Mga kandidato pwede. Tapos Opo. mga watcher pwede. Di ba? Pati parang nga open, ni kita, Sir Mar. open to the public yan. Pero, ano yan? Gabos na presinto? Testingan? Dahil na ipaabot si Sir Mar si RD, pero posibleng gibuhon iyan. Masiguro man itong integridad ka itong gagamito na system. Yan, pag nato mo kay tabi, Mama Angel, pakihapot mo sa India kung ano magiging sistema kaya na pag final testing and sealing. Ano ba yan? Per precinct o makakuha lang sila ng pilot na tetestingan? O paano ba yan?
Para mas Opo, maliwanag. Para di Sir Mar sa Legazpi City, si RD Valesa, maatindir da siya kan final testing and sealing dyan sa Rawis. Rawis. Ayan. Oho. Okay. So, siniguro ni Valesa Sir Mar na wala na magiging dayaan ang perelian sa Mayo 12 Mhm. dahil lang ta nag-agida po ini sa maigot na proseso asin pag-adal man kang Miro Company para masiguro man ang integridad kan eleksyon sa Mayo 12. Roger. Okay. Yan Sir Mar, mga dagdag na informasyon, halis sa luwas, si Angel Mustaza, this is the Billy. Thank you very much, Angel. Mga tuloy, and that ends our program for today. Salamatang pumaraan sa pagkantabay. After the news break, abangan po ang kapalibutan tatamanon ta with our friends from DNR Regional Office number 5. Sa para po kabilo ng tropa, ini po si Mardila. Thank you and God bless the Philippines.